Ebe wa wo. Ne ẹdẹ na wa ya gbe sin, Ivie, ọna wẹ wa ru, ebu wẹ si erhẹn koko. Debi mẹ si erhẹn koko. Uwẹ wa wẹ a si erhẹn na koko. Uwẹ wa wẹ a si erhẹn na koko. Ẹghẹ ya ghe ya, mẹ ọkpa, mẹ ọkpa, mẹ ọkpa, ọvbokhan na, mẹ ọkpa, ọvbokhan na, mẹ ọkpa kpolo, mẹ ọkpa lele, mẹ ọkpa kpọkpan. Enu na, I ma wẹ mọ ẹn o, I ma wẹ mọ ẹn. Emwi ne u ta ni dẹgbe ta, wẹ ne imẹ, mẹ do a si erhẹn koko. U ku ẹmwẹ ne u ta, abi te u zuọ? Wa gu mwẹ guan vbene u rhirhi miẹn, u ku ẹre ghi diọn wẹ, abi ne u na hu fi ẹwaẹn yi, ọnii rhie ma hu ne u ghẹ rhie ọghọ mẹ. U diẹn mwẹ, ọdiọn ne ọ ma ma, ọdiọn otuku. U diẹn mwẹ, gu mwẹ khama wẹ, ne I gbe ọre ima wẹ vbe owa na, u ma miẹn egbe mwẹ na. Vbene Moses sẹ na, vbene I ye rre ivbi ne zọmọkọ, ne I do a winna ne uwẹ ne ọ ye vbe ọviẹn. Ẹdẹlegbe ta vbe ẹdẹ ọvbehe, levba sẹ evba, I ye mwẹ ọrọre owa na. Ke ẹdẹ na na kpa, I ye mwẹ wẹ ne Ẹdẹlegbe rhie obọ kan emwi na vbe owa na, wẹ ọkpa ọ ye ẹzẹ, wẹ ọkpa ọ lele ẹre, wẹ ọkpa ọ ye ore ra. Rhunmwuda, ghe mwẹ. Ghe mwẹ. Egbe na khe egbe na ya ye ẹzẹ, egbe na khe egbe na ya lele ẹre. Ne u na mose ni, wẹ ọviẹn khin, so u gha ru emwi ya. Wan, ẹ i ghe mwẹ vbene ekpo ghi kọbọ, I wẹ u gha ru emwi ya. Levba sẹ vbe I ye mwẹ ọkhan emwi ne ọ sẹ vbe owa na. I ye mwẹ ọtẹn, I ye mwẹ ọrọre owa na. Iyuẹ fian wu wọn kpẹre. Iyuẹ kẹkẹ nẹ, ọ wu nẹ. Ẹmiẹ o, ẹmiẹ ne ọ gie oduwa o. Ọ te emọ na gha ye bọ, vbọ sẹ emọ na si a ye otọ? Eke ne na rere rhie, rhie yi, ma oha yi. Ọ ma, ẹdẹ vbe kha vberriọ. Ima ya tota emwa na sin. Ọkpẹ ni ke nọ ruẹ wẹẹ, wa tie ruẹ. Sokpan, u ma te ne uwẹ ma mwẹ, ya werriegbe nọ ruẹ, wa tie ruẹ. Eni mwẹ Ivie. Ivie, eni ni wa ekhue. Wẹ sẹ. Eni mwẹ ọ do agbọn. Erha mwẹ vbe iye mwẹ ọ mu ẹmwẹ. Eni ne ọ vbe ma vbe mwẹ. Ne I ya rrie agbọn yi mwẹ, I ma i miẹn ẹdẹ wẹẹ okhuo mwẹ iwinna na, iwinna owẹ na, vbọzẹ ne u na ru iwinna na? Ne I wẹ ẹmwẹ nọ, levba sẹ evba, emwi ne a gu ẹre ta, a ru vbe asagbọn. Gele wa wẹ mwẹ kakabọ. Ọnii ọghe, wẹ wẹẹ, ọkpẹre ma ke ya tota emwa na sin. Avbe okhuo ya fẹ ikhuo ifi, ile ya lẹga nẹ, ne ọ gbe miẹn uwu rrọọ. Levba sẹ evba, ẹghẹ khian nẹ, ya do gha rrie owa. Mana. Wa rre evba fo. Ẹ ya rre, ẹghẹ ya ya rre. Wẹ a vbe rre? Ya rre. Ọ ma. A miẹn egbe na. Ọ ma o, wa ẹko. Ẹmiẹ o, iye, ẹmiẹ o, ẹmiẹ o, ẹmiẹ ne ọ gie oduwa o. Gele ye mu. yin wan. Ma tama ẹre ọna hia do. Iya, te ọ ma rhiẹnrhiẹn uwẹ a? Ọ ma rhiẹnrhiẹn o. Ye, ma miẹn ghe ne uwẹ ya sẹ odọ ni gbe emwi na kirikiri. Iji mwẹ, he, uguẹ gbe, uguẹ. Ọ gele rhiẹnrhiẹn. Ẹghẹ kẹghẹ ne u ya miẹn mwẹ. Wẹ wa gie mẹ, mẹ gie na tie ruẹ. Ọ ma. Kemwikemwi ne uwẹ rhirhi a gualọ, I gha rhie nuẹn. Dẹdẹ ne I dẹ gbe dee. Ọghọ ni vbọ, I gha gie na tie ruẹ. Mọ, I gha gie na tie ruẹ. Emwi ya gue ruẹ. Ew. Ew. Ivie mwẹ. Ivie na yọnnọ gbe imẹ. Wow. Iya, I ma ma gui. Ma gui yan. I wẹ ne I wa vbe do miẹn ruẹ. Emwi ya ye na. I ma khama ruẹ, uwẹ werriegbe kpokpo mwẹ ẹvbo na. Iya, ẹ ọghe ẹzọ nian, ẹ ọghe ẹzọ evie. I ru ẹmwẹ wẹ, te I kpokpo wẹ, te I ru ẹmwẹ wẹ, ẹ i na gualọ wẹ rre. Emwi ọkpa ne uwẹ wa ru ne imẹ nian, ne imẹ ghẹ do a lọghọ uwẹ vbenian na. Ne I ghẹ kpokpo ẹzẹ vbene u ya tae, ọre ne u la ne u kue yọ vbe. I ye ba kue yọ wẹ, I mwẹ ọmwa nẹ, I ma khama, I mwẹ ọmwa nẹ, wẹ sẹ ọmwa ẹre na. I mwẹ ọmwa nẹ, vbe ẹvbo na. Ọ vbe a nọ, erha ẹre ne ogie ẹvbo na, oko nọ. Ọni ma i kan wẹ, ọ oko, ọ oko, ọni ma i kan wẹ. Ne u ghẹ kpokpo mwẹ. De fe na mẹ te ka ne iran mwẹ, danmwehọ, wẹ wa sọ nian, mọ ima dee. Wẹ ne ọ mu ibiẹka ikhuo ya fẹfẹfẹfẹ ya gha vbe ẹvbo na, ne I do kue nuẹn. U miẹn ne u ta rre na. Wẹ i kue yi mẹ nẹ ban. Eni ya i do sẹ ufo mwẹ. Lahọ, lahọ, lahọ. Kue yọ mwẹ. Ne orhiọn mwẹ mieke na sẹ otọ. Orhiọn mwẹ wa gha, gha, gha. Ya i wa tota. Ivie ẹmwẹ wẹ wa la orhiọn. I wa gha. Lahọ, kue yọ mwẹ, lahọ. U na werriegbe ye obọ ni kan mwẹ a. Vbe u na oko vbe ẹvbo ne I ghẹ ru wẹ banbanna. Lahọ, lahọ. Ẹ, u na rre ban, u bẹghe ya ru emwi. U bẹghe ya ru emwi ban. Ẹ werriegbe disturb mwẹ o. Ẹ werriegbe kpokpo mwẹ, khama wẹ. Eo, amẹ gbe ivie zẹ ọhian ne ọ gho mwẹ. Lahọ, wo, wo. Lahọ. Ne orhiọn mwẹ mieke na sẹ otọ. Ma, I gu wẹ wẹ. Akhian. U mwẹ rhie obọ. Kpa mwa na rre. Iya. Kpa mwa na rre. I kpa mwa na rre na, wẹ ne a khama wẹ. Kpa mwa na rre. Ọ ma i sẹrriọ. A wẹ mu ma nọ, ẹ ọghe ẹzọ. Ivie, idobo, irẹn wẹ wa gualọ vberriọ. Ẹghẹ ne iran vbe sẹ, obọ ya ya kie ẹkhu nuẹn ne u la owa. U ivie ne I tama wẹ. Idobo, ama, u rere o. Ivie, I gele ru ẹmwẹ wẹ. I ru ẹmwẹ wẹ. Ama na miẹn egbe o. Ivie. Vbe ọ na oko, emwi ghẹ wa, ọ fian, I gele ya rhie owa ọkpa fua. A gha gbe do vbe. U gha fẹko ma mwẹ. Baba. Baba. Iyo o. Okhian. Iyo, emwi ya ye. Ẹse baba. Kọ. Baba. Iyo o. Iko ne u ye vbe a ye? Wa ma. Baba. Dọlọ emwi ya yi ne iran ni. Izọ ghi rrọọ. Baba. Iye asa mẹ guẹ nu. Ọ ye ne uwa ẹre ọmwa mẹ gbe nẹ. Uwo lade. Iyo. Ẹ o. Na gba ẹ. Ẹ ghi a gie o. Wẹ sẹ, ẹ o kpaegbe. Baba. Iye. Yayi wẹ iran ma vbe hẹ mẹ lele ruẹ sin, I ya kpa owa rre. Baba, kugba kẹghẹ iran ya kpokpo mwẹ vbe owa. I wo yọ nẹ, yayi, ya kọ ghi rẹn. Wo yọ nẹ baba, ma rre nẹ. Ẹ vbe sẹ ya o. Kemwi ne iran rhirhi a ru, ẹ gie vbe kpokpo vbe orhiọn. Wan, dọkpa khẹ dọkpa, Osa ne udazi kẹkẹ vbe enikaro ne ima ga, iran gha rẹn. Ẹghẹ ni ọfẹ do la iran egbe, iran do ye unu iran ka. Ọ ma, I dee ne imẹ vbe ya ọkhe rhuan. Mọ, lahọ. Ẹ ne u vbe khian rre egbe vbe ua. Mọ, ẹ khian rre egbe vbe ua. Ẹ ya kodẹkodẹ, u gha dee, gualọ amwẹ ne ọ kpọlọ gbe a gie uwa ma. Ya gbe, ya, baba. Kọ, baba. Kọ yẹn. Ye, gu ẹmwẹ na la wa ghẹ. Ẹmiẹ o, iye, ẹmiẹ o, ẹmiẹ o, ẹmiẹ ne ọ gie oduwa o. Ọmọ ye mwẹ sẹ, ọgbọngbọn, ivin ne zọmọ kọe. Vbe ọ ye na? Yes, sir. A de ovbi ẹre. Odọ sẹ wẹ ghẹ ivie, ẹ i ma ke wa ide na. I sẹ evba sokpan ọkpa na wẹ rre owa. Ẹghẹ imẹ khama imẹ wẹ ọ rre owa ma ho ne ọ miẹn mwẹ. Uwa na nian, ne u la owo ne ọ na sẹ wẹ, u gu mwẹ guẹ guan. U mwẹ khama ẹre wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Wa ye ivie ya ru. Ah, ah. Wa ye ivie ru. Wẹ ma bẹghe mẹ, wẹ ke vbe do a gualọ ivie. Vbene na, vbene wa zẹ ọsẹ na, vbene Moses wa ghe mẹ. Ọmọ ye mwẹ sẹ, ivin ne zọmọ kọe. Ọ ma tie. Vbene eni ruẹ ye, erriọ egbe ruẹ vbe ya lele. U mose, sokpan ọkpa nọ, emwi jọ ma zẹ. Ivie ẹ i ru ẹmwẹ. La wo, gu mwẹ gu ivie guan. Koko, ivie na gbe iwin. Ivie ne sẹkẹsẹkẹ. Ivie na zẹn, iye ka ke wu, ne ọ ma rẹn vbe ẹvbo na rrọọ. Iye a zẹ nọ, and ivie na, obọ iye ọ vbe rhie. A tu dẹghẹ, ọ khian, ọ khian rre, khian, ọ khian rre, wẹ a miẹn ivie. Ẹ te ọkpọn ye egbe, a gbe iwẹn. Ọmọ ye mwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ivie rre vbe a zẹn, a zẹn gbe iye, ẹdẹ wẹ emwi yọ ọmwa, ẹ a zẹ. Ẹmwẹ ivie, ọ ka bọ ye mwẹ. Gbẹn mẹ ghi khama uwẹ nian ne u gu mwẹ khama gu ivie iguan wẹ I ru ẹmwẹ ọnrẹn. Wẹ i do a khama imẹ ne imẹ gu uwẹ. Oko, ghe mwẹ Imose. Sasuwa. Mẹ na vbe gu emwi na, eh? Ọ wa rre ivie, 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 ivie. Ọ miẹn vbe gbe ivie, ivie na Imose. Ọ wa kọ ghagha vbene ọ ghe akuagha. Lahọ. A vbe tie ọghomwẹ na, eh? A vbe tie ọghomwẹ na. Egbe na ya wa wọ mwẹ. Vbene I ye vbe ba ebe na lele aro sẹ. Ivie na zẹ gele wa nọ. Ye iyẹn mwẹ ya vbene I paint ya sẹ, ne I ya vbe a mu sẹ ne ọ vbe jọ ẹre, ọ ma jọ ẹre. Ivie na zẹ gele nọ. I ma vbe miẹn okhuo ne ọ wẹ ẹdẹ. Eh? Vbe a vbe tie na? Hiu. Ma, Udazi lahọ. Oduagbọn, wẹ ru iro ne u fi ekhọe werriẹ, ne u danmwehọ ẹmwẹ ne a tama wẹ na. Je wa sẹ emwi rae. Iwinna owẹ na, iwinna ni kakabọ wẹ mọ rẹn, ẹ nọ. Wa sẹ emwi rae ni wẹ iwinna ne ọ ye mwẹ. Hẹ. Ọmọ, u khian ẹtin gha re oko ọghe ẹvbo na, ne u vbe gha re owẹ, ẹ i re emwi ne ọ de yọ yeye, ọ ma gba vbe mwẹ. Ma họn. Oko. Awa ne ọkhuọkhua nọ vbe ẹvbo na. Baba, ọ mwẹ sẹ mwẹ ọkpa okhuo nọ. Iwinna owẹ na, ọ o. Erha vbe iye ma gbe ẹre. Iran kakabọ wẹ ẹmwẹ rhunmwuda wẹ ọ wẹ iwinna ni. Vbe ọghe mwẹ na lughan ẹre, wa sẹ emwi rae ni wẹ iwinna ne ọ ye mwẹ. Hẹ. Ọmọ, zẹ vbe ẹgbẹ ne ọmọ ni ke rre, ẹre nọ. Wẹ tobọ uwẹ, ovbi enogie ọghe ẹvbo na ọre u khin. Esagiẹn ogie ọre ọ ru egbe. Rhunmwuda ọna, ẹ i re emwi ne ọ gba ne u gha re owẹ ne u vbe gha re oko, ọmọ kie rre vbọ. Uwẹ a? Baba, wa sẹ emwi rae. Je tama wa wẹ, iwinna ni kakabọ wẹ mwẹ ẹre nọ. Ah, wa sẹ emwi rae. Dayi! Kọmẹ. Awa ne ọkhuọkhua, ọ ladian vbe unu ẹre. Mẹ ọkhọ. Mẹ ya guan, wẹ vbe ya guan. Wẹ ne ovbi ogie rororo. Awa bẹ yọ a. Ọkhọ, ọkhọ na mwẹ lahọ. Ọ mwẹ khama wẹ. Wa ọnu ghẹ ya sẹ nuẹn. U kere vbọ. Uwẹ ni khama wẹ na. Ya bu enikaro. Ọ khian ọmọ. Egbe wa wọ mwẹ. Ọ wẹ na ka mẹ u khian wẹ ẹvbo na. Awa, ẹ sunu. Wa. Hey. Enikaro lahọ. Ne ma i vbe miẹn egbe ọghomwẹ na dẹ, I ghi winna, ne ẹrẹ ne ọ mu yan mwẹ wa ye na. Wẹ ne ovbi enogie rororo, u vbe kpa, u vbe ye obọ kpa vbe ya re owẹ, a gu ẹguae ne u ta u ye ta. Oduagbọn, tua sẹ ni fua, ne u ya te egbe mwẹ vberriọ ladian vbe unu. Igho owẹ, ẹ u wu khin, ighẹ u khian gha khin. Ye, wẹ baba guan, tama wẹ nẹ, owẹ na iwinna ni wẹ wẹ ẹ nọ. Na ko yi owo na, ye na rhunmwuda, orhiọn mwẹ gha miẹn mẹ nian wẹ, ne ima ye na. Esọn. Guan. Wẹ ghe owẹ na. Wẹ ghe eto ne ọ rrọọ. Vbene a ghọ mwẹ mwẹ. Ovbi enogie. Oko vbe ẹvbo na. I gha gu ẹguae, I gha ru vbene u khare. Oduagbọn. Oduagbọn rre evba. Oduagbọn. Mẹ ọkhan na khian zakọn. I ma ya yọ ọnrẹn erha ne ọ biẹ ọre. Orhiọn zọmọ ye. Orhiọn eva ne ima ẹgbẹdẹ o. Iku ghi na mu yọnyọn. Kọ. Orhiọn zọmọ ye. Obọ dọ na gbe vbọ o. Baba. Ah. Ne vbe a khẹ te kpa ye owa rre na wẹ, u ma rherhe rre vbe na, wa ghi ru. Ah? Ẹ te ya gualọ emwi owo khian. Ah, afianma i te vbe a fi mẹ na wẹ, wa ru a ma rherhe rre. Miẹn ozanzan na hu wẹ. Ẹmwẹ kherhe. Ee. Evuato na khian ọkhan? Evuato nọ, baba. Evuato nọ. Baba. Bọda gbe o. Ọna na mu rhie ẹki o. Ẹo. Na le vbe uwa na. Iyẹn. Wa i wẹ ne wẹ ẹki ne ọ hu mwẹ vbọ. Iyẹn. Dobọ kẹ ma. Iyẹn, baba. Dobọ khian. Ya ya lẹ ye ogo nẹ. Ya mu wẹ gbe uwu owa. Lọ, baba. Iyẹn o. Una gie mwẹ nọ. Oseda, wa gie Oseda, wa gie gu mwẹ ku. Ọ, yọ ya sẹ mwẹ la wo. La wo ya sẹ mwẹ. Wẹ vbe nọ ye, wẹ vbe ne ẹvbo na ye. Ẹmwẹ nọ, la ẹmwẹ nọ, mu ya fo otọ mẹ. Otọ ni wẹ dẹgbe ya wẹ bẹ ọmọ otọ mu nuẹn. U miẹn. Ya wi kue ba nia. Agia, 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 ifa wa ru, agia, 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 wa mu mẹ lẹ agia, ya lẹ dia do wa ru ku lọ kọrọ. Silẹ godo, silẹ godo. Agbọnzagbọn ti, agbọnzagbọn ti, ne gbọn wa ye. Oseda wọ ghi Oseda. Mẹ ti wọ de nọ, ti wọ de. U ye guan. Ogele wa. Mẹ gege va wu. Mẹ gege va wu. Gbogbo eye na. Ọbalọ mẹ, ọbalọ mẹ, ọbalọ mẹ, ọbalọ mẹ. Ọbalọ mẹ, ẹ ti kí a sọ wa. Ovbi enogie nọ, ovbi enogie nọ. Ọ gie mwẹ nia, ọ sẹ mwẹ nọ, ọ ma wẹ ba nia. Iran fi otọ mẹ vbe ọ sẹ. Agbọn. Agbọn, emwi ne agbọn wa gbọn ẹre. Agbọn zẹ agbọn te ivbi Enogie. Ẹmiẹ o, ẹmiẹ o, ẹmiẹ ne ọ gie oduwa o. Oduagbọn ne ovbi mwẹ. Hey, ọkhan na dẹ gie orhiọn mwẹ sotọ. Hah? Ọkhan na. I ma rẹn vbene ọ vbe khian ọna hẹ vbe na. Iye mwẹ o. Oduagbọn ne ovbi mwẹ. Egbe wọ ẹ. Vbọ khian? Kọ mwẹ. I wa rre emwa na sin, udu mwẹ wa ru gbigbigbigbi na wẹ, mẹ vbene u vbe khian ẹvbo na. Bọ wa, vbọ khian, vbọ khian ẹvbo ne oyi mwẹ. Eh, irẹn wẹ. Vbe na vbe a ye? Ye, ọ gha ye ẹse. Kemi wo ni gbe. Ọ ye lẹlẹlẹ. I dẹghẹ nẹ si. Ẹ wa vbe na vbe ni uwu ẹkpo na. Ọmọ o. Oduagbọn ne oyi mwẹ. Iye. I yayi wẹ ẹtin ni ẹ u lo na nian. Iye. Uwẹ na wẹ nian. I gbe miẹn ogho na ni, I gbe miẹn ogho. Ta nọ mwẹ. Ya gberra la gha. Ọmọ o. Ya na gha. Ivie mwẹ. Iya. I ka khama wẹ wẹ, I mwẹ ẹghẹ nuẹn, ẹghẹ u na rre bọ, u bẹghe wẹ I ru emwi. Irẹn, Ivie, wẹ lahọ, wẹ wa ku eni mẹ. Ku mẹ, ku mẹ ne ọ ẹtin vbe ọyanghan na ya mieke na fo. Ha, la wowo. Yẹ, ne I khama wẹ, I ku nuẹn. U gha ya unu ya mu ibiẹka ikhuo ya fẹfẹfẹ ya gha vbe ẹvbo na, unu ya ghe mwẹ. I ku nuẹn. I mwẹ ọmwa nẹ. I khama wẹ I mwẹ ọmwa nẹ, zọ mwẹ obọ vbe ẹkun. Ọ ma, dọghọ ni nọ, dọghọ ni nọ. Wẹ wa ku eni mẹ. Eni ya fẹfẹfẹ ni te wa ru, I wa mu eso fo mwẹ. Ọni ma kan mwẹ. Khama wẹ nẹ. I mwẹ ọmwa nẹ. Ẹ kpokpo mwẹ o. Ẹ kpokpo mwẹ, I khama wẹ. Ọni ọmwa ne uwẹ wa tie u mwẹ ọmwa nẹ, u mwẹ ọmwa nẹ. Ovbi Enogie nọ. Ẹgun mwẹ, ẹgun mwẹ fi ẹvbo rhie nuẹn o. Ẹgun mwẹ fi ẹvbo rhie nuẹn, I khama wẹ. Ẹ, dọghọ ni. Wẹ ku eni mẹ nẹ ban. Oko Atọkpẹ. Ẹsọ ẹ. Emwi ya ye. Ọ ye soko. Koyo. U wa rre do tu ma vbe na. Gba wẹ wa ekian. Wẹ soko. Ọ ma kha tu da yọ rre. Wẹ se, wẹ se. Koyo. A wẹ miẹn. A wẹ miẹn ne ọ ghẹ wu yọ. A wẹ wa vbe wu yọ nẹ baba na baba. Ivie. Oko wẹ wa ye unu kpa mi sika kuẹ vbe. Oi, kan mọ gha ko. Oko ẹvbo na. Ẹmwata. Oko ẹzẹ yọ ẹre. Ọ ma emwi ne ọ ru. Eh? Oko ne iran ma ga guẹ ne u ya sọsẹ. Wa gu kuẹ. Oko ẹ. Wa rrie. Ma leke ma rrie, ma leke ma rrie. Ivie, lahọ. Nena, na do miẹn wẹ mọ khin do isi ẹzọ. Wẹ do a khian na. Wa gu kuẹ ikuẹ. Na do miẹn do si ẹzọ nẹ, etẹn, ọma, I mean, Oko ẹ. Ma dẹ gbe, ma dẹ gbe. Ivie, vbene gba ta. Ivie, Ivie, u dẹghe wẹ na, u khuẹ nẹ. Vbene oko Mose sẹ, u khuẹ fua. Emite, u dan unu wia. Wẹ nọ. Ivie, ọ ke egbe yi ghe ọkhan mẹ. Mẹ roro. Ovbi ogie. Oko ọghe ẹvbo na. Ẹo, Ivie a gbe vbọ hẹ. Ẹo, ọvbokhan o. Ọvbokhan sẹ ukpẹ vbe uwẹ wẹ. Ẹo, ọ ghi mẹ khama rẹn wẹ, ghi wẹ muẹn. Ẹo, ne imẹ na lo arẹrẹ ni, ọ si egbe ne ọ muẹn ra. Vbe obọ nọkpa, I wẹ I khian mẹ ẹtin wẹ. Ẹo, ẹo, ẹ i mẹ, ovbi ogie rororo, a miẹn wẹ ne u do khuọ ọkpa vbe ẹvbo na. Oghian mwẹ wa dọ zua. Ba mwẹ, a wẹ vbe. Iye mwẹ ivie, uso rrie. Uso rrie. Ọma, iye vbe gha ru, ma miẹn gha gie avbe ibiẹka mwẹ, iran ya mu ẹre, mu ẹgbọn mwẹ, I mu ẹre ya gha. I bọ zọ ẹre. Ẹghẹ nii, ẹre rre, ọ do kie. Ẹvbo vbe rre nọ, I do rhie ẹre ye owa. I ya khama ẹn wẹẹ, Isọe, I gha gualọ emwi te ọ sẹ mwẹ obọ. I na gualọ emwi te ọ sẹ mwẹ obọ. Ivie kherhe gbe. Ivie kha. Awa. Ayọ. Areva. Ije. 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 Areva. Amie o, wa mwẹ. Amie o. Amie o. Amie na gioduwa o. Wẹ, gu mwẹ guan, gu mwẹ guan. Emwi fian wẹ, emwi fian wẹ, emwi fian wẹ o. Ọmọ ye koko egbe, ọmọ ye koko egbe. Iye, iye, iye nọ. Ọmọ ye wẹ egbe, ọmọ ye wẹ egbe. Iye. Ọmọ ye wẹ egbe, ọmọ ye wẹ egbe, ọmọ ye wẹ egbe. Vbe a ke suẹn, vbe a ke suẹn o. Iye nọ, iye nọ, iye nọ, iye nọ, ọmọ wẹ. Ọtẹn baba, ọtẹn, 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 ọtẹn baba, ọtẹn. Ya rrie owa. Ah, mudia, mudia. Ọ sẹ Tito. Ọ sẹ hia. Uwẹ sẹ baba. Uwẹ sẹ. Ọ sẹ hia. Uwẹ sẹ baba. Uwẹ sẹ. Wẹ a ti hia. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Amie o, iye. Amie o. Amie o. Amie na gioduwa o. Eghayo. Amen. Usun eghayo. I ka vbe tobọ mwẹ wẹ mẹ vbe owa. Ivio, ọmọ ota ne a te nọ wẹ. Ota nọ. Ẹguio, wẹ wẹ ọse, ẹ ma wẹ khin. Kakabọ. Ẹ mu wo. Ẹ gu mu nọta. Erha vbe iyuẹ ru? Iye mwẹ ra, sokpan iye mwẹ ye, I vbe mwẹ, iye mwẹ mwẹ owe, I vbe mwẹ ọtiẹn ne okhuo. Ẹsoẹ. Gberra evba nẹ. Kọ, ẹo ẹgbe, a miẹn agbọn na na ye owa. U mwẹ gba khian ra ọdọ. I ma rẹn ọdọ, sokpan I mwẹ gba khian. Ivie, u mwẹ gba khian. Ivie, wa o. I re emwi rhọkpa. I re emwi rhọkpa. U mwẹ gba khian. Mudia nọ, I vbe nọ ruẹ ọta. Erha vbe iyuẹ ru? I mwẹ erha, I mwẹ iye. Ọgbogbo nọkhua, ẹyan eva khin. Mẹ na ro wẹ. Ọ wa wa ma. Iye mwẹ rrọọ, iye mwẹ ye. Erha ọgbugbo, iyuẹ ọgbugbo. Wa gu ruẹ, erha vbe iyuẹ kue yọ? Iran ma kue yọ, iran ma ru ẹmwẹ ọnrẹn, sokpan emwi ne ọ rhie oghọghọ mẹ nọ, emwi ne I wa kakabọ ru ẹmwẹ ọnrẹn ẹre nọ, ya wa ruẹ, ya mwẹ oghọghọ. Ọ ma, mudia nẹ, ẹhẹn. Ọmwa ọta vbe ne I wegbe nọ ruẹ. Nọ mwẹ. U rhie okhuo nẹ ra u mwẹ gba khian? Ivie. Ama mwẹ. I ma rhie okhuo, sokpan I mwẹ gba khian. Igba khian ni mwẹ, ọ ye mose mose. I khin emwi ne zọmọ kọ ẹre nọ, akọn ne ọ da mẹ vbe sia, I kakabọ ru ẹmwẹ egbe, ọ ghi mose. Ẹn. Ẹn, nene okhuo. Irẹn wa mwẹ. Ọnii nene okhuo. I gu wẹ guan. Ivie. Ẹgue. Wa o. Ẹ i mwẹ rhọkpa. Ivie, ọ wẹ ọ ghi juẹ ni, ọ ma dan ẹre nọ. Deba ovbi ẹre. Iran ye aro ne ọ ma ya ghe wẹ vbe owa ni. Ya khama emwi ne iran ya ru mwẹ miẹn vbe owa ni. Ah, Osanobua. I ra ru emwi de mwẹ rhie ẹre. Ivie. A i miẹn emwi ne rre ne fo. A i miẹn emwi ne mwẹ ofomwẹ ziengbe. Osa gha wẹ vbe ẹdẹ ọkpa. I gha ru Osa. Akpẹgbe nẹ vbe evba, ka la na gbele aro.